Karena utusan dari Doktor Husaini Hasan untuk jak konsolidasi, jak meugot. Ha, geutem meugot awaknyan kan. Cik Bi geutem. Cik Bi peugah nyan jalan nyang göt pada nyan kan. Nyang na lôn jak bak rumoh Cik Bi kan, di peue, Ajun inan. Jadi nyang tahu sejarah bahwasanya ego tanyoe ureuëng Aceh kan. Lagèe-lagèe nyan keu Bang Zaki kan. Hai lôn pemerintahan na cit miseujih lagèe mantan gubernur. Ya, lôn na ton kalon bak pendopo lé utang sigoe teuk neuci jaweueb. Hana. Mantong. Nah, nyang keuban karakter lôn. Ha, saboh glah kupi hana kuamita keunan. Nyan ban karakter lôn. Tapi keu lôn jih kan dikheun ureuëng kapeue lé gob. Saban cit lagèe deungoe lé, miseujih lagèe watèe hat nyan kan, watèe saat darurat militer, ya, nyan Bang Hasbi nyan didrop di Kota Alam Taylor, dipoh nyan. Maka jih walaupun Hasbi nyan adék, Doktor Jenny kan mantong sehat kan, walaupun ka tuha kan. Bang Hasbi karena ipoh, ipakai triplek, ipoh di badan jih nyan, jadi rusak dalam nyan nah. Ai, kamoe meuri nyan Cik Hasbi, meuri Cik Syarif. Kamoe Cik, kamoe tu Cik kamoe meuri nyan. Cik, dulu tinggal lôn. Cik Syarif, Cik Hasbi, ya. Jadi, meunyoe bang kan, janyoe nyan kadang-kadang tuha bijèh, walaupun droeneuh tuha umu lahé droeneuh awai, tapi mak droen ngon mak lôn tuha mak lôn. Droen walaupun lôn adék, droen harôh neuhôi keu lôn, nyan tanyoe di Pidie beuh. Cik. Neuhôi lôn cik, bèk salah droeneuh. Ha, Zakir meunan cit, walaupun tuha jih, cuman beda lom, nyoe kak ni aja lôn neuhôi kak, kadang kan muda dia kan, muda that nyan dia. Nyan nyang peukawén Daud Beureueh nyan, ngon Doktor Jenny. Halo? Jadi kamoe keu gobnyan roh meuhôi kak, meunyoe keu doktor tetap doktor kan. Ha, jadi nyoe sejarah bacut kon bong dan nyang tapeugah, hai gob na cit syedara ngon nyoe jih ngon Daud Paneuk ngon ureueng-ureueng GAM lah, menteri-menterinya Hasan Tiro kan gitu. Jadi peureulèe lôn peugah cit, biar tahu juga orang itu yang peukawin Niazah dengan Doktor Jenny dari Terubu Mali, pat di Tanjung Bungong, itu adalah Daud Beureueh. Ya. Selangkenya. Dan, ya, Selangke. Ha, jadi, walaupun tidak terjadi perkawinan antara Niazah dengan Doktor, kita tetap syedara gitu loh, kawin syedara. Ya. Dan nyan Bang Syarif lom, nyan peurumoh geuh di mè, geupeuthong-peuthong, geupeuthong-peuthong, trok geupeukawin geuh di Hasan Tiro, yue kirém ureueng sampai mè keudéh u Sweden dari gampông. Nyan ban. Nyang phôn-phôn dapat suaka Doktor Jenny, tinggal Kak Niazah di kampung, mana anaknya. Dibawa lari dari jalan Medan. Ya. Nah, cerita. Jadi, hai, lôn, kamoe pusong-pusong Kak Niazah, meukai lôn Kak Niazah kan. Ha. Lé nyan ureueng peugah, "Peue watèe muprang ho droeneuh kan kayém keunan peugah, peue plueng luwan." Meunyoe di dalam nanggroe cit mamah habéh tu. Ya, sampai tentara. Hai, kon pasukan, ho, dia sipil ya, meunyoe hana aman lé, payah taplueng lah. Itulah makanya inoe kai capluk-capluk militer itu di lapangan, bukan di meja runding. Maka jih salah, tanyoe talui peugah lé Apa Kasim meukat ubat. Tanyoe meunyoe muprang peuet ploh thon teuk mantong sanggob. Tapi bak meja perundingan tanyoe nyoe, si apa meukat ubat nyan pih walaupun gobnyan lagèe nyan kan nyang dipeugah haba nyan tingkat internasional ya. Ya. Apa Kasim nyan. Lôn kusimak mandum Teungku, walaupun lôn muda dari droeneuh kah. Lôn sampai bapak lôn peuplueng, bapak lôn kapten kapai bawa. Geuplueng Bang Usman Lampauhawi dari gampông geupuweh siat keunoe u Sabang. Mè bak lampôh lé nyan idrop abua lôn di Sabang, bak rumoh mak lôn. Lôn mantong SMA. Ilôn abua lôn, lôn nonton TV mantong yue peulon, keupeue ka kalon RI nyan. Ibu maté TV nyan, inan. Ya, anti that, kamoe anti that deh. Kan abua lôn Teungku Daud Ali, lôn turi awak di Simpang Lhèe. Ayah Bang Syabudin, ayah Bang Fauzi. Ya, Syabudin, ya. Syabudin turi droeneuh. Turi lah. Ha, nyan bang lôn teupupu, ayah kan nyan abang mak lôn. Ha, ilôn beuneuteupeu lôn aneuk teungku nyak. Eh, ilôn meunyoe keluarga awak lôn kan lôn tinggai Lampauhawi, bah na lôn turi mandum. Turi. Teuma karena lagèe ngon droe na meurumpok kadang kan. Kalau meurumpok, meunan deungon lôn, ka trép kudeungoe droeneuh. 8, kepada 10 tahun yang lalu. Cuman watèe neugrak nyang di Bireuen nyan, nyang di Sigli, lôn keuneuk jak. Kan na telepon cit droeneuh. Ya. Ya. Nyan ban. Jadi, don ka neupatéh lôn bahwa saji lam keluarga Lampu Awe kan? Beutôi. Ha, nyan aneuk jih ya, Cut Putroe. Ibi Reun, Lampu Awe, Mahfud di Pennsylvania, Amerika inoe. Dek Kiki, Dek Kiki Bireuen. Ya, ya, Kiki Bireuen. Oh, ka pinah u Banda, Bos. Ha, toko bangunan kan, toko nyan. Dek Kiki. Hai lôn nyan adoe aku mandum nyan, ka adoe. Ka bereh, mesti nyan meureumpok nan telepon-telepon Mahfud, tanyong lôn, Teungku Dayat nurah. Anggu, jadi apapun, geutanyoe keluarga besar inan lam perjuangan awai kan. Awak tamong leubeh awai lam perjuangan. Kon bak finish lôn tatamong. Nyang awak nyoe itamong bak finish dum. Terserah, yang penting item kan Teungku. Ilôn kuhargai nyoe rakan-rakan lagèe Teungku pun, Armet kan. Yang terdepan nyoe dengan moderator droeneuh soe bang nyan nyoe jih nyan Teungku yang di PBB nyang geupeugah haba na geudeungoe ceramah. Teungku Fajri. Teungku Fajri. Maka nyoe tapeukong Teungku, tapeukong teuma cita-cita Teungku Muhammad Hasan di Tiro dan abang lôn Usman Lampoe, Menteri Péng, Menteri Kesehatan, Hakim Agung. Ha, awak nyoe pane turi Hakim Aceh Merdeka. Ya. Hai, nyan mandum keluarga tanyoe, maka lôn peugah kiban dia peugah lôn kuat hina wali. Itu keluarga. Cuma lôn kaji perjuangan jih, pakon jeuet keu gagal inan. Pakon hana berhasil Aceh Merdeka. Karena ureueng-ureueng lagèe ureueng-ureueng hina droeneuh, hina-hina Hasan Tiro. Maka pane na berhasil man. Lian cuak dum seukeulileng watèe kupu yak damai wan siji watèe nyan na tanyoe na peugah. Apa damai? Biarin aja. Kenapa rupanya perang kok masih sanggup, senjata masih banyak? Ha, jadi daerah-daerah ukalon le nyang bung, mantan GAM nyoe, GAM jih. Tapi tidak tahu sejarah, tidak tahu sejarah. Maka jih meunyoe merdeka kan, beuna saboh museum, Museum Aceh Merdeka, mulai dari Hasan Tiro, utusan Soekarno PBB sana, sampai cerita beliau sampai kawin sama ayah si Karim, mamak si Karim, beuna cerita nyan, beu teupeue bansa Aceh. Bèk di teungoh rot lagèe droeneuh peugah nyoe, kai peugah nyoe, peugah jih. Namanya hana teumeulih ngon Mualem ka pengkhianat dipeugah nyoe. Bakso nyan. Tanyoe, panglima tanyoe adalah Abdullah Syafi'i. Nyan Teungku. Jadi, lôn bangga dalam room nyoe yang anak-anak muda yang mau, termasuk itu yang perempuan kemarin itu, yang muda tu, umak brilian kali otak dia tu. Masih zamannya Ibrahim Tiba, Usman Lampoawi, nyan Nur Asikin nyan, Teungku. Ya. Halo, Presiden. Ya, Ranti, Ranti, si Ranti. Ha, si Ranti dah. Dah tahu dah itu nama samaran entah apa. Daya pikirnya lôn kalon Teungku kan. Itu Nur Asikin pada zamannya tu. Ya. Gawat peugah haba. Ya. Silakan yang ingin bergabung. Yo tu, bèk nyoe ka peugah tentang keluarga, betul awak peukuat, bèk kira hana musoh tanyoe. Tetapi masalahnya, hai tapikir, di edit foto, di edit video, nyan yang dipakai nyoe lé ureueng untuk dihantam dulu. Memang kon kok that lucu. Itulah istilahnya kalau berperang itu kan, itu di akhir ending sudah mau merdeka kan, labu darah. Tim labu darah nan teupeu, watèe saat peurubah leumo hana soe. Jerat aki leumo mimpi atau unta kan, tapi ban ka di ateueh meja, nyan ka labu darah bak bajèe, lôn na berjuang, lôn na berjuang. Nyoe meunoe ci ceki, kana hana berhasil, aci berhasil. Droeneuh na, neuteurimong jamé rumoh droeneuh. Hana patéh neukalon. Ya. Kalon nyang pejabat-pejabat kan. Ha. Oh, lôn begini begitu. Lôn kalon peue mita jabatan lom. Hana peureulèe lôn ka tuha. Ilôn kon lucu that. Meunan ka gubernur, Doto, lôn hana kujak lé. Hana kumpok lé ngon si, peue kheun, ngon si Ustaz Muzakir kan. Hana umpok lé, paling tu Bang Mahfud, nyan jieb kupi. Jieb kupi. Jieb kupi nan, watèe umpok beungoh jieb kupi. Tapi hana kujak di bak pendopo kan. Han kujak jih lôn. Jadi kan, nyang neupeugah cara bunoe pih tidak semua juga dapat ini itu. Bukan, orang lain, Bos, yang menjilat Doto kan. Kita saudara aja, na tom hai bi tamong lôn. Ha, ka keuh dah pikir ka na mantong urusan gob na. Tapi tidak masalah, nyan tetap bang tanyoe. Dan sampai inoe, meuseujih na ganyang u Banda, lôn jak. Tak tahu, lé nyan Yaya Muat nan turi droeneuh. Almarhum. Ni lé sabe bak rumoh Yaya Muat. Ha. Ai lôn sabe rumoh Yaya Muat cit. Nak tu hana nampak lôn. Hana pakai. Maka, oh, droeneuh hana jak cit nah. Kok hana meurumpok? Ai, hana sabe-sabe. Kadang sigoe-goe lôn jak lé, ya, kalon-kalon program gobnyan. Saban, saban cit. Nyang di nyan kan, nyang rumoh jih na balée ikeue kan, nyang ubé na ureueng. Ya. Ubé na ikeue rumoh. Ka almarhum inoe kan. Ka, ka. Lé nyan, apa nan dah? Yaya Muat. Ha, nyan sekjen, sekjen PA. Tiba-tiba disipak deungon rot karena hanjeuet pakai ureueng Pidie peugah. Uma kita kepak ma gawara ko. Disipak kan nyan dari sekjen Partai Aceh. Padahal mandat dari Hasan Tiro untuk Partai Aceh pertama lambang bulan bintang tu kan ndak disetujui pemerintah RI. Nyang gobnyan nyan teungoh malam kerja, na lôn nyan. Ya. Ban ka jeuet keu partai, ka geupeuék Adun Muklis awak Aceh Rayeuk. Meu'ah nyoe kan beda suku tanyoe. Nyang keu ureueng Aceh tanyoe bak hana meusaho nah. Hai peugah Pidie begini, Pidie begitu. Lôn hana setuju kan. Tanyoe sama. Okey, bèk lé neubahas nyan, bèk lé neubahas nyan. Bèk lé tabahas nyan, bèk lé tabahas nyan. Nyan tarencanakan nyang ukeue nyoe. Kaseb, kaseb inan tu. Bèk tabahas nyang ukeue bak 4 Desember, beuh. Tanggal 4, fokus. Fokus ke tanggal 4. Ya, naikkan laén ho ka ureueng Teungku, Presiden. Ya, hana, hana leumah, hana awak lakèe. Nyoe malam minggu kan, main-main gerai wit-wit dum. Oh ya, oh, lôn malam minggu mantong ka tuwoe ku. Di Bandung kiban. Jadi nyang keu lagèe nyan Teungku-teungku meutuah, ilôn hana ingin na lé perpecahan kan. Hana lé ingin benci keunoe, benci keudeh, musoh keunoe, musoh keudeh. Nyan ilôn sangat lôn anti keunan ka. Karena nyoe ka 20 thon kan. Karena ilôn dari awai ka lheueh lôn kecam-kecam, ka lheueh lôn kritik habis-habisan kan. Ternyata solusi tetap hana. Jadi uroe nyoe tarubah pola, bèk na lé kebencian, bèk na lé permusuhan dengan soe mantong. Ngon bansa dunia jih hana tapeugöt kebencian permusuhan, apalagi ngon sesama bansa droe teuh. Nyang ka nikmat bah cok nikmat laju. Na droe Tuhan. Meunyoe awaknyan salah, berarti na droe Tuhan. Perdamaian. Jadi, tanyoe nyang ingin bergerak lom, ya, nyoe ju dah bergerak sama-sama bak 4 Desember. Meunyoe hana, berarti seungab keudroe peue nyang karu-karu tadi. Nikmati lagèe nyang ka na aju, nyang jak u laôt, jak u laôt, nyang jak u blang, jak u blang kan. Nyang jak meukat, meukat. Tapi meunyoe mantong darah untuk kembali berjuang dengan pola gerakan rakyat, nyoe bak 4 Desember 2025, beudôh mandum. Peumirah sigoe. Peumirah inan Banda Aceh sigoe. Peumirah jalan sigoe. Okey, silakan. Hana lé ureueng ék, abah nyoe malam minggu lah, hana ureueng ék, Teungku. Jadi, meunyoe ka meunan kan, tatreun lé siat, tatreun lé siat tu taék lagi beuh. Watèe po 12 taék lagi beuh. Oh, ni. Po 12 taék lagi beuh, Teungku Hajat. Nyoe palot, nyoe palot. Po 12 taék lagi, nyoe tatreun lé siat. Tatreun lé siat, tatreun lé siat, po 12 taék lagi tu. Okey, siap. Get. Get, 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 get. Get. Jadi, lôn peutreun ilèe, lôn closing ilèe. Po 12 nanti taék lagi, pakon po 12 taék lagi tu sambil tapreh po 2, nyoe tak kupeurubah-peurubah droe lé siat. Nah, jadi kupeurubah-peurubah droe lé siat. Jadi enteuk po 12 taék lagi enteuk. Karena nyoe ureueng kadang-kadang jak wét-wét keudroe kan, peue mantong peugah nyoe kalau kupeugah dari poh 10, karab poh 12 nyoe. Oh, karab poh 12 ko. Oke, jadi lagèe nyan mantong, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Untuk meunyoe jeuet lôn ék ya, taék puasa bang, keuneuk peurubah droe ya. Ya, Bunda Balkis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hal nyoe tapeugah, kan pengaburan-pengaburan sejarah, pengaburan-pengaburan pengungkapan dokumen otentik terhadap kondisi Aceh. Karena uroe nyoe Aceh dianggap berbatasan pada 1 Juli 1956. Nyoe merujuk bak 1 Juli 1956, nyoe kan Undang-Undang Pembentukan Pemerintah Aceh. Undang-Undang Pembentukan Provinsi Aceh lah. Nah, lumboi 24 thôn 1956. Sampai uroe nyoe ketika delegasi pemerintah Aceh geujak lakèe teuh teuma batas nyan, pemerintah pusat pun hana ibi. Lagèe tanyoe diskusi bunoe, nyang na uroe nyoe tapal batas Aceh nyoe mandum-mandum berdasarkan peta TNI, peta teritorial TNI yang di dalam nyan pengakuan terhadap peuet boh pulau nyan milik Aceh, dan di peuet boh pulau nyan ka dibangun, baik tugu, baik pelabuhan, lé pemerintah Kabupaten Aceh Singkil. Ha, tapi uroe nyoe tiba-tiba pemerintah Kemendagri ka ipeulahé surat bahwa sajih nyan ata Sumatera Utara, tanpa dilakukan musyawarah, tanpa dilakukan upaya-upaya yang beutôi. Sehingga uroe nyoe kan terjadi pertentangan, baik dari masyarakat Aceh, baik dari pemerintah Aceh, baik dari perwakilan-perwakilan yang na di Aceh uroe nyoe, yang di DPR RI ataupun di DPD. Nyoe sagai yang terjadi, Bang Hanoman. Baik, terima kasih, Bang. Bereh dah, Bang, jroh, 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 kru semangat. Mungkin tanggapan bacut dari Bang Armin atau Ayah atau Bang Abu ya. Ya, bacut dari lôn. Bang Ayah, Bang Hanoman peue dalam istana ataupun utusan istana keunoe Aceh, Bang Hanoman? Bisa jadi. Bisa jadi. Lanjut, Ayah, lanjut. Ureueng gampông lôn, ya, kutanyong nyan, kutanyong nyan, utusan istana nyak jeuet ta adu argumen bacut. Hana peue nyan Teungku Armen tadi. Nyan Ayah mantong jeuet cit tambe yuk. Nyang hana baca-baca. Ya, lôn rasa tentang perkara batas wilayah nyoe ka lengkap disampaikan lé Teungku Siu, lé Teungku Excel. Ya, cukup jelas sebenarnya disampaikan lé nyan. Tapi nyoe tentang tapeugah ketahanan negara, setahu lôn ketahanan negara nyoe tangan pangan, pertanian, apa nan kheun, peternakan, kan? Perikanan dan lain, perkebunan dan lain-lain. Hana ditamong ketahanan pangan jih di bidang militer. Militer inan ketahanan negara, di pertahanan negara ketika negara ada ancaman atau lain sebagai jih, nyoe boleh kan disediakan apabila perlu melebihi kapasitas. Tapi apabila memang di Aceh lagèe geupeugah lé Teungku Excel bunoe hana sapeue-sapeue, lôn rasa hana mendasar. Nyoe lebih kepada politik sebenarnya. Karena sebelum diisukan tentang batalion nyoe, nyoe na perdebatan ubeut di lembaga PBB di antara delegasi Indonesia dan Aceh tentang perkara politik, ya. Jadi, nyoe menjadi kekhawatiran bagi Indonesia, maka antisipasi jih lagèe nyan memperciut ataupun memperebut ruang gerak daripada geutanyoe rakyat Aceh berbicara Aceh Merdeka, kan? Karena bukan tidak menutup kemungkinan bahwa geutanyoe Aceh akan bangkit kembali apabila memang situasi Aceh lagèe nyoe leubeh sabe. Lôn rasa lagèe nyan, Teungku Hanoman, seuleupéh nyoe bak lôn. Baik, baik. Terima kasih, Bang Armet. Mungkin Bang Abu na tanggapan bacut bak droeneuh, ka jeuet tapeugah bahasa nanggroe nyoe. Bacut, bacut, Bang Hanoman. Mungkin le rumit bicara undang-undang lex specialis TNI dengan undang-undang lex specialis UU PA. Karena nyoe kan mandum-mandum lex specialis yang memang harus menafikan aturan secara umum, begitu juga UU PA juga lex specialis kan. Ya, dan ya. UU PA lex specialis menyangkut dengan kondisi di Aceh, pengaturan yang khusus yang na di wilayah Aceh, kan. Sementara undang-undang TNI menyangkut dengan keseluruhan wilayah Indonesia. Tapi di Aceh khusus, Bang. Jadi di Aceh seharus jih berdasarkan UU PA, lagèe lôn sampaikan bunoe, anggota TNI dan Polri yang melakukan pelanggaran pidana umum, dah peugah, nyan peradilan jih tetap di peradilan umum. Karena hai semangat bunoe, semangat keterbukaan kan, semangat reformasi nyang na bak geutanyoe. Di le hal bayu terlepas lah, nak peugah uroe nyoe secara implementasi mungkin le hal-hal yang terjadi degradasi kan, pengaburan-pengaburan tentang putra UU PA nyan sendiri. Nyoe kadang geutanyoe pih hana tateupeue pih putra UU PA. Tateupeue pih meunoe sagai. Watèe peureulèe sagai, keunan bah Noman, watèe peureulèe tanyoe kalop kitab. Nyan keuh nyan pilu. Mana watèe peuplueng panggang lagèe kejadian-kejadian uroe nyoe. UU PA nan teupeue, Teungku Zio nyan. Nyoe, nyoe, ya. Kok jih ram bèk beungèh-beungèh keu ureueng. Hana. Ya, Amir. Undang-undang peungeut ureueng Aceh. Lanjut lé Abu Gusui. Abu Gasui. Lanjut, lanjut, Bang. Jroh, Bang Anoman, terima kasih. Jadi, sebenarnya apa yang sampaikan oleh Bang S,